thin a phang taksa a ka ther tuk ka aw na zong ha a ther thluahmah cang. Lo hi kan hlasa pawl an aw ther bantuk bak khan a ther te men la donghnak hrawng ahcun de khin rak thei thiam te lo cun caan ha khi minute 7 lawng si te khin minute 7 ka chim khawh dih lo sual cun rak ngai thiam te lo. Kei chim ding catlang ta rak kan pek mi cu Jesuh nih an dawt tuk ti se ma Bible cacang ka thim mi cu kuat khatnak phir a ngan pahnih a hme 24 nak zawn te kha si. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan kan nung cang. Minung hi kan sual tuk ruangah hin Pathian dantatnak le a thinhunnak kha i ing ding hrim bak kan si. Mah a sualnak ka timi zeidah si timi te kha nawlbia pahra khan tlawmpal te vun langhter vun lak ta ka duh. Pakhatnak nawlbia pakhatnak le pahnihnak Pathian dang nan bia lai lo, serchommi siasal nan bia lai lo a ti. Hi a sawh duh thengmi hi Buddhist le Hindu bantuk biaknak dang a biami pawl kha si lo khin a tefa tete an tampi. Mana bia hakkauhnak, rian i uk duh uknak te hna, tangka kan duh nuknak hna, chungkhar, hawikom, game celh, bawlung chuih duh tuknak te hna, TV nih suai tuknak te hna, phone zong kan ih lai zongah kuak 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 tiah hmeh tuai, Facebook in tuah bantuk te hna i Pathian nak nak i thil nih a kan uk deuhmi kan nunnak kan uk deuhmi hi cu kan Pathian dang kan biakmi cu a si ko. Macun pathumnak Pathian min cu sawsawh in va hmang hlah u ti si. I mah ka zon cu a caan ahcun bu dang kan soi hna, bu khat le bu khat kan i rem lo hei ti. Macun mi na thau tuk, na der tuk, na niam tuk, nang cu naa dawh lo tuk kan timi hna tawn he Pathian min hman sawsawh khi Pathian min lo ning kan hman tawn. Bana bia ah Pathian cu zeizong vialte a sertu si caah khan kanmah cu minung cu a kan ser kan ser a kan zoh i naa dawh tuk ka lung na tling te timi fa kan si. Sinain kan nih kan i thawh riangmang i na niam tuk na dawh lo tuk na thau tuk te an i ti tik hin sertu Pathian kan soi. Cu zat cu nawlbia pathumnak kha ka zon te kha si. Palinak Sabbath ni ah hohmanh rian nan ṭuan lai lo ti si. Nain zarhpini ah hin rian ṭuanmi kan tam taktak cu si cu. OT kan ngei e, bil kan i pe kho lo, OT kan ṭuan lo cu ne kan ti. Cun kan ṭuan lo ahcun mandatory a si caah rian a kan chuah lai cu ta tiah kan thin a pang, kan ṭih hna, kan supervisor te, manager te kan ṭih hna. Sinain kan ṭih deuh dingmi tu cu Pathian a si. Pathian nih nawlbia pekmi minung kan si. Zarhpini i pum hlah u timi minung kan si sinain supervisor te nih rian kan ṭuan lai timi hmanh cu kan i pum, kan va kal i rian kan va ṭuan. Nain Pathian nawl kan ngai maw timi te kha. Cun panganak na nu le na pa upat hna. Caan tampi cu nu le pa biachian kan ti tawn hna, an nawl kan ngai hna lo, zei ah kan rel tawn hna lo. Nu le pa velh hna a hmangmi kan um. Cun capo sainak le nuamhsaih sawsawhnak ah a min hmangmi nu le pa kan um. Cun paruknak lai na nawng lai lo ti si. American ahcun nausem thah a tam. Cun mah a tefa te lai na nawng lai lo a tefa te hi mi cungah sualnak tuah, cun mi dang ngaihthiam khawh lonak, cun mi huatnak, duh lonak in nu le pa sualnak tuahpi, pakhat le pakhat i velh i mah ka zawn te ka van chimmi cu mah te hna kan tuahmi khi an nunnak an pum sinak cu kan that hna lo e. Sinain sualnak ṭhat lonak an cung kan tuah tikah an ngaihchiatnak kan tuahter hin an thlarau kan thah khawh men hna. Cucun an thlarau lai an minung sinak lai nawn nakin an thlarau lai nawn hi ṭih a nung deuh. Macun pasarihnak vacung pa duhnak nupi cung nu duhnak na tuah lai lo ti si. Mah ka zawn ah mah ka zawn te lawng sawh duh lo khin aa ṭhium rih lomi nih nu le pa sualnak tuah te hna macun nu le pa sualnak kong ceih te hna macun nu le pa video ṭhalo an i zaihnak video zoh te hna khi ṭih an nung tuk. Zeiruang ti cun Pathian dawtnak a thei lomi minung hna nih an i zaih i khi video kan va zoh tik te hna khin khi kan zohmi an i zaihmi chung ah khin kan nih zong kha kan va lut ve ti khi a si. Cucun video ṭhalo zoh te hna hi Pathian nawlbia he aa ralkah maw timi te kha mah te zong van i check ve law. Cun pariatnak na fir lai lo ti a si. Mi na hleng lai lo, lungtak lo bia na chim lai lo, cheuhra cheukhat a hmaan tein na chiah lai. Cun rianṭuannak na tha thu lai lo. Cun pakuanak na innpa cungah a ding lomi biahngaltu sinak na tuah lai lo. Mi kong na ceih lai lo, lih na chim lai lo, mi hlen na hmang lai lo, mi dang an ṭhat lonak na chim lai lo, bia na kam cangmi na let lai lo. Pahranak na innpa thil a simi paohpaoh na mit a thi lai lo. Mana bia an motor a ṭhami ma cun TV ma cun inn hnipuan fen ai rumnak zei thil paohpaoh an ta a simi cun na nah chuak lai lo na mit thi lai lo. Mah vialte ka chimmi hi khi Pathian nih tuah hlah u tuah nan zulh lai nawlbia kan pekmi hna nan nung lai ti. Sinain nawlbia pakhat hmanh kan zulh khawh lo caah pahra kan pekmi chung pakhat te hmanh kan zulh khawh lo caah Pathian dantatnak cu ing ding hrimhrim mi kan si minung hi. A thinhunnak cu kan cung hrimhrim ah a tlung ding mi si. Mana bia America na cun sualnak kan tuah tikah hin kanmah kan i tlak aa tlak ning te sualnak kan tuahmi aa tlak ning tein dantatnak a kan pek. Mana bia thihdan pekmi zong a um. Macun kum khat thongtlami, kum nga, kum hra, kum 20 te hna thongtlami thihdan pekmi kan um. Cuve bantuk cun Pathian he a nawlbia a nawlbia kan zulh khawh lo le kan buar caah dantatnak kha ing hrimhrim dingmi kan si. Sinain Bawipa Jesuh nih a kan dawt tuk caah kanmah thi ai ding Pathian thinhunnak kan in dingmi vialte kha amah nih Calvary vailam cungah a kan in piak dih a kan vei piak dih. Cun Jesuh Jesuh a thih ning cang te tlawmpal te van chim tak tu raithawinak an tuahmi tuufa saram bantuk hin Jesuh he phut ti a thi colh lo, direct te a thi colh lo. Mana bia sa te hna cu meithal hna ka a thi colh, cun namte an sawh hna cun thingten tuk hna khin buk te an thi colh. Sinain Jesuh cu temtuar taktak le taksa fak taktak le ningzahnak nganpi he vailam cungah a thi. Jesuh an hremnak ning cu hlan lio cu phung ahcun minu mipa cungah sualnak an tuah tikah hin sualnak an hmuh hna tikah hin voi 40 hi cingdan an pek tawn hna. Cun cawnnak sang a ngeimi hna nih Jesuh he voi 30 le voi kua si lo le voi 40 hi cingdan an pek lai tiah an zumh. Cun an hmanmi an tuknak an hmanmi hi saphaw he an thler hna i mah kauh hrawng tete hin a par thlalang thlalang le thir hrihling an tenh hna i Jesuh cu voikhat an tuk ah hin a taksa a tlek dih i a tit ni kau dih i thisen a luang. Cun Jesuh an tuk lio ah hin i domh len le i kuat len le a fak tuk te i domh len a duh ko la khi. Sihmanhsehlaw a kut kut nih in cikcin in an hren i tungah khi domh kho lo tein a um a in te na in. Cun an tuk an veh hnu ah siangpahrang ka si na ti lo maw an ti. A lu ah hling luchin an kualhmi an chin i a lucur ah hling luchin hling a zummi pawl cu an lut hna. Cun vailam tung a putmi hi pawng 40 hrawng sale tiah cawnnak sang ngeimi nih an chim. Vailam tung a put i a kal ah hin a celh lo tuk i a tha nih a zo kho lo tuk i a hmai ah khawt ko khawt ko in voi thum tiang a tlu. Cutluk cun Jesuh kan caah a tuar a kan dawt tuk. Cun a kut le a ke ah thir an khenh. Thir hi khap khatnak leng hin a sau lai caah hin thir a kut le a ke an khenh ah hin voikhat te an tuknak ah hin a pil kho lai lo. Voi nga voi ruk hrawng maw fak taktak in thil an den lai. Thir he a par le a zum i a tawlei he a kau chin caah a taksa an khenhnak kha a kau chin thluahmah aa kam la. Cun Jesuh an van thlai tikah hin a pum nih hin a tanglei ke thir an khenhnak pawl kha van en hna lai. Cun a kut nih hin a pum nih a van dawh lai, a kut he an i zam hna lai, a tit he. Cutluk thihnak fak le zeilo temtuar taktak in Jesuh a thi. Cun cu phung ah cun vailam an rak tarmi hna paoh he taktawlawng in an rak tar tawn hna. Cucaah cun cawnnak sang ngeimi nih Jesuh he vailam an tar tik hin taktawlawng in an thlai le tiah an ruah. Ningzahnak taktak milai kum 33 a si cangmi taktawlawng ah mi vialte mi tampi hna lakah taktawlawng a um cu. Evi le Adam chan hmanh ah khan an chiaṭha thleidannak an theih cang hnu hmanh ah khan minung pahnih lawng a si ko na te an ningzak i hnahchawl an i khuh cang. Sinain anih Jesuh cu minung mah vialte lakah a kut huhnak hmanh a ngei lo. Puan te zong an venh piak lo, taktawlawng cun cun vailam ah an thlai. Hi vialte a cungah kan tuah hnu le an thlai cuahmah lio ah mipi hna nih cun biachia chia le Pathian min hmang in an chawnh an au hnawh. Nain Jesuh nih cun vailam cung cu a zoh hna i dawtnak mit in a zoh hna i ka pa, ka pa, ngaithiam ko hna. An sual ngaithiam ko hna, zei kan tuah ti an hngal lo tiah Pathian sin ngaihthiam a kan hal piak rih. Cu tlawmpal ah Jesuh cu a thi. Kanmah kan ṭhat lo tuk ruang le kan caah Pathian nih ding hna seh, thiang hna seh tiah nawlbia a kan serpiakmi zul hna seh tiah kan ca ṭhatnak a tuahmi nawlbia kan buar i a duh lomi kan kan zulh caah Pathian dantatnak cu a hmu hrimhrim hrimmi kan si. Luat lo tein hmu ding hrimmi kan si. Nain kan in dingmi Pathian thinhunnak le dantatnak cu sualnak ngei lo Jesuh nih a kan in piak dih. Jesuh nih ngaihthiammi na si cang tiah a kan ti. Cun Jesuh vanram a kai hnuah ca a kan kuatmi tlawmpal te ka vun rel ta la. Keimah nih ka ṭialmi si ko nan Jesuh ka siter ka ṭialmi si. Ka takpum le ka takpum tlek dih hmanh sehlaw kau dih hmanh sehlaw a kan tuk lio ah hin khamh lai dingmi nangmah kong ka ruat. Hling luchin a kan chin ah hin vancung ah na co dingmi sui luchin ka ruat. Vailam tung ka put le cil a kan chak le ka kut le ka ke ah thir a kan khenh ah hin nangmah kong ka ruat i ka takpum cu fak tuk ko hmanh sehlaw keimah ka thihnak nih hin Pathian he remter ṭhanmi nan si caah ka lung aa nuam a ti. Pa sinah ngaihthiamnak ka hal lio ah hin nangmah kong ka ruat. Kei nih ka duhnak ngan bik cu na ca i ka thi i ka thawh ṭhanmi hi zum law ka duh bik. Zeiruangah ti ahcun vanram ah nangmah he len ṭi ka duh. Sualnak thonginn chungin keimah ka thisen tein cawk cangmi na si i na chuak lai ma chuak hlah. Duhthimnak ma cu duhthimnak ma kan pek. Sinain kei nih i thim law ti ka duh tukmi cu thonginn chung hin chuak law ka sinah ra law vanram ah hin nuam tein kan leng ṭi lai. Jesuh nih a kan dawt tuk. Thawk ah khan cun kei ka chim ding kha CBC USA Mino Conference ah khan kan cawnmi si. Mah vialte kha ka chim lai ka ti ko, ka tuah dih ko. Nain khan mah ka tuah dingmi kha practice ka tuah ah khan a tan ṭim ka phanh ah khin ka tha ba peng. Mah ca khan nizan nazi pakhat hnu khin ka thlen chommi si. Kei chim ka duhmi cu Patuan nih khan Jesuh nih a kan dawtnak kong a chimmi ah siseh, zul uartu le zultu ah siseh keimah ka kal lai timi kong ah khan caan ahcun zultu si taktak he kan ṭih phanmi um silole Pathian rian ṭuan ding kha kan ṭihmi um caah khan mah vialte tu kha ṭih loin khan kan ṭih ṭih lo ding si ti kha ka chim lai i a ruang cu Jesuh nih Jesuh a dawtnak nih khan a kan teipiak cang tinak kha si lai. Patuan nih chimmi ah khan Jesuh nih a kan dawtnak kong ka chim cang i minung nih nawl kan zulh lo ruang khan Pathian nih khan a fapa ngeihchun a kan pek i a fapa ngeihchun Jesuh nih khan vailam ah khan a in cang. Mah lawng si rih loin khan mah a zummi paoh kha cu an nung lai i an nung lai zungzal nunnak an co lai te. Atu i Khrihfa kha cu kamah kha kan zumh cang lai te ka ruah. Pathian sinah kan kil cang lai te ka ruah. Mah khan kan kil tikah khan kan kil tikah khan uartu sawsawh ma kan si silole zumtu taktak zultu taktak dah kan si ti kha mah kha Michael nih khan kan chimh i zultu taktak si zultu kha si kan si ah khan cun Luka a ngan lakpua chung kan hmuhmi kha cu zultu kan si ah khan cun kan vailam kha kan i put hau te. Mah kan vailam kan i put a hau kan cun vailam put khi tah zeidah a si ti khi a ra ṭhan. Vailam i put cu Matthai a ngan 16 a hme 25 nih a fiantermi cu mah le mah vailam i put cu Jesuh ca khan ka nunnak ka pek e mah vialte kha sungh ka ngamh ko ka nunnak kha sungh ka ngamh ko ti kha si. Mah di cun Patul nih chim bang khan kan nunnak kha kan uktu kha um. Mirum tlangval pa kong kan zoh sia khan cun a nunnak ah uktu cu rumnak kha si ko. Nawlbia zong kha a zulh dih asinain Pathian nih mah mirum pa kha zeiruang ah dah na ngeih chun na ngeih chawva vialte kha va zuar law tangka kha sifak va ṭhen hna ti tikah a ngaihchiat ti ahcun Pathian nih a hmuh khawhmi cu a nunnak ah khan amah Pathian si loin khan a pakhat khat deuh nih ni te Pathian na a ngan deuh rihmi nih khi a nunnak uk rih kha a hmuh khawh caah seh mah kha a harnak kha kan hmuh khawh. Mah cun mah cun atu kanmah zumtu kan nunnak zongah khan uktu kan nei cio. Uktu kan nei i mah a kan uktu pawl kha kan chungkhar silole kan nungak tlangval silole khi Michael nih chim bang khan kumpawng khai ni te bantuk kha si khawh. Asinain khan mah vialte kha kan nunnak kan uktu si kho ko. Asinain khan kei chim ka duhmi cu Luka a ngan no tutlau kong ah kan hmuh khawhmi cu Luka mah chungah kha a hme. a tlau kong i a tang i a hme pasarih chung kan hmuh khawhmi cu Pathian nih khan ngaihchihnak minung pakhat khat nih a ngaihchih si aa ngaihchih si khan cun mah aa ngaihchih ruang khan vancung ah lawmhnak um te. Mah bang khan mah vialte a kan uktu nih khan Pathian uk lawng khan kan nunnak kha a dang na kan uk ti kan theih i Pathian sin kan kir si ah khan cun Pathian nih a kan ngaihthiam ko timi kha chim ka duh. Mah lawng si rih loin zei ruangah kan kal ngam lo ti si ahcun kan kal ngam lo ti si ah khan cun kan sungh ding khi tampi ca seh. Bible study kan tuahmi chungah khan ka kal lai i mah ni kan cawnmi cu uartu si hlah uartu si hlah ti kha si. Mah i kan cawn i question pakhat te harmi cu Jesuh zul law zeidah na sung in na tuar lai ti seh, a man zeidah na pek lai te. Mah vialte a hal lio ah khan kei nih ka chimmi kha zeihmanh ka te Jesuh khi zul ning la a man pek hau lo te ka ruah. Sinain kan zate kan kal hnu i ka hmuh ṭhan khawhmi cu an van chim cio ka hmuhmi cu Jesuh kha ka zulh taktak si lo le ka zulh taktak si ah khan cun ka chungkhar ka kal ta an hau silole ka hawile ka kal ta an hau i vawlei thilri vialte kha ka kal ta haumi an si. Cu lawng si rih lo i keimah zawn lawng kha kaa ruah ngah ti lo i midang zawn zong kha ruat ding kha ka si ve. Mah cun Pathian he a ka hlattertu thil vialte kha ka kaltak dih an hau. Mah vialte kha Luka a ngan pakua a hme 18 in 25 chungah kan hmuh khawh. Mah kha ka theih tik ah khan keimah nih khan ṭihnak in ka khat. Mah bantuk khin Pathian nih khin khat khat a khin va kal law a kan ti tikah thawngṭha chim ding a kan fial tikah khin kan ṭihmi tampi lai. A kan ṭihmi tampi lai. Sinain mah khi ṭih ding kan si lo. A ruang cu PowerPoint nih khan ka bawp lai i a hram thok ti khan. A ruang cu Pathian nih minung a kan ser ah khan Pathian cu a liannganmi si te. A cung i hmanthlak a kan hmuh khawhmi cu nika le vawlei khi an i dannak kan hmuh khawh a cung te ah khin. Kho cu a tang i kan hmuhmi cu mah nika vawlei nan a lat in a nganmi nika kha Mah nakin nika le a ngan deuh rihmi cu Canis Majoris timi a um rih. Mah nakin next slide a kan hmuh rihmi cu mah Canis Majoris timi na a ngan deuh rihmi cu Scooty timi kha um rih. Mah pathum khi kan van zoh te khin mah vawlei na a ngan deuhmi nika kha mah annih ca kha cu a hme te seh. Mah vialte a sertu khi Pathian seh. Mah vialte a sertu khi Pathian seh. Mah vawlei a dih te hmah a lang lomi chungah khin minung cu kan um. Mah minung cu kan um ee. Mah minung cu Pathian nih a muisam keng in sermi kan si. Pathian nih thaw pekmi kan si te. Mah ca khan Pathian cu mah tluk hi a lianngan. Mah ca khan Pathian nih kal law kan ti khan kannih cu ṭih dingmi kan si lo. A ruang cu Pathian cu a lianngan a ṭhawng. Khi vialte kha a uk khotu si. And then Pathian cu ruahchannak a ngeimi si. Mi nih zeitluk in khan va kal lo a kan ti kan va kal le mi nih nehsawhnak kan ton zongah khan in tuar khawhnak a neitu cu Pathian si ti kha chim ka duh. Pathian kha kan i bochan si ah khan cun amah Pathian nih khan teinak a kan pek ko lai ti ka duh. Mah cun a donghnak pakhat te chim ka duh rihmi cu nu le pa vialte kha atu US kan phak khin te depression khi a neimi khi kan tam pah lai ti ka ruah. A ruang cu chungkhar ah khan nun kan chungkhar kha zeitin kan cawm hna lai tiah kan lungre thei. Silole khua lei ca kan lungre thei. Kan fanu kan fapa hna caah khan hmailei ah zeitindah khua an sak lai ti kan lungre thei. Sinain mah vialte khi kan lungre theih ding mah vialte khi kan lungre theih ding si lo ti kha chim ka duh. A ruang cu Pathian nih khan kanmah a hmemi te kha thetse ngaw te sawh simi te kha Pathian nih cu a zawn a kan ruah peng ee. Mah a zawn kanmah kan ruah ee a fapa ngeihchun hna kan pek si ah khan cun kan fanu kan fapa siseh kan chungkhar zong kha Pathian nih a kan zohkhenh ko lai ee. Amah Pathian nih khan a kan kilveng ko lai ti kha chim ka duh. Kai ka chim khawhmi cu Pathian nih ka zul ti tiah khan kan ṭih lai lo a ruang cu kan ṭih lai lo and then Pathian nih khan kal a kan ti khan kan ṭih lai lo. Vawlei khan harnak phun skip kan ton ko lai sinain khan kan ṭih lai lo a ruang cu amah a fapa Jesuh a kan peknak thawng khan vailam cungah khan a kan teipiak cang ti kha si tampi ka lawm. Min thangṭhat si ko seh. Ka vun chim hlan ah khan lunglawmhnak bia vun chim ta ka duhmi um e. Ma cu hi bantuk hin mino a sunglawimi mino caan hman caan ah caan a ka thiahtu kan mino upa hna siah cun ka phu ka tawk loin laksawng kan pek caah khan an cungah tampi kaa lawm i hi laksawng hi kanmah mino nih kan ngah dihmi a si ko a ruang cu kei ka chim lengmang mi cu anmah sinah hin kan nunnak hi a remmi ka si caah khan anmah mino thawng nan si timi kha vun langhter ta ka duh cun nawl ta kam nawl ka vun duh tak mi hna um i ma cu zei si ti cun naite kha ka hawipa nih mah bantuk mi cung kai i thong biachim hi a ṭih kan ṭihnak kong kha kan i chim i ka hawipa nih a timi cu kawi Hakha khan sian hlasak ka rak cawng i kan shan le te nih a kan timi cu mi hla na sak tikah khan mipa i na hmai a ṭhumi pawl hi lung le thing lawng tein na zoh hna lai i na lung le thing hmui na hmuh hna lai i innka lawng bak khan na zoh la a kan ti te ah mah cu good idea bak si ka te ma khan atu kha kan zoh hna i a zei nemam cu lung le thing zoh kan hmu kho hna lo chakai nih a ka seh la bantuk hin ka ci e zaangfahnak tein a ka thin pham pah caah khan ka palhsualnak um cun rak ka ngaithiam te timi kha kan vun nawl ta duh hna e a caan kha pasarih lawng kan ngeih tikah khan atu in khan ka vun thok lai e a rang deuh in ka chim lai tikah khan nanmah nih rak ka dawi te timi kha sawmta kan vun duh hna e tuni i kei ka chim dingmi ka tlangpi cu fan or follower timi Jesuh ṭanhtu an ti i kei a kan pek ning ah khan cu uartu tin ka le ruang cu ṭanh le uar kha cu aa lo pah tikah khan Jesuh hi uartu maw kan si zultu dah timi ha kan tlangtar si lai i a hmasa bik ah pahnih te vun langhter ta ka duhmi cu uar ti hi zeidah a si ti le zulh ti zulh hi zeidah a si timi kha vun langhter ta ka duh. E a hmasa bik ah uar ti cu thil pakhat khat mah hi cu a ṭha mah hi cu aa dawh ti i kan lungthin dihlak i kan uarmi kha uar ti cu a si. E pahnihnak ah zulh ti zeidah si tiah cun zulh timi cu kan nunnak dihlak te zeizong za vialte pek in kan zulhmi le zei zeidang vialte nakin a sang bik ah kan chiahmi kha zulh ti cu si. E tahchunhnak kan chim a si ahcun bawlung chuih ṭhim te pawl kan ṭanhmi hna, cun bawlung chuih ṭhim kan uarmi hna, minthang kan uarmi hna pawl kha ṭanh cu si. E kan ṭanhmi hna nih khin bawlung chuih ṭhim le hlasak minthang thiam nih cun fan khi ṭanhtu khi an duh. Rak kan ṭanh hna seh, rak ra hna seh cun khi concerts an tuah hna khin zohtu tampi an duh. E asinatein Jesuh Khrih cu zohtu le uartu a duh lo. A cu duh lonak Bible chung kan hmuh khawhnak cu Johan a ngan paruk chungah khan si i Johan Johan paruk he mi thong nga rawl a pek hna nak kha si i khika chungah khan a sau lai caah tawi tein ka rak rel lai nanmah tein khan rak rel chap te ti kha kan sawm hna i Johan a ngan paruk a hme pahnih chungah timi cu Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mi run tampi nih amah cu an zulh te khan kul a ngan paruk 26 a ti ṭhanmi cu Jesuh nih cun biatak kan chimh hna nan ka kawl hi ṭhawnnak in ka tuahmi thil nan hngalh caah khan a si lo a ti hna. Nan duh zat in changreu nan ei caah khan a si ko a ti. Hika zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih hi ualtu a duh lo. E mizaw a damter tikah khan mi tampi nih khan cun an zulh ko an sinain khan Jesuh nih khan an lungtak tein a kan zul lo ti kha a theih tikah khan a timi hna cu hi a tanglei a vun pemi khan hi a rawk khomi rawl caah hin ṭuan hlah ngat u a hmunmi a hmunmi rawl zungzal nunnak rawl caah ta nan ṭuan te a ti hna. Hika zawn nih kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih he zeitik hmanh ah uartu a duh bal lo fan zong khi ṭanhtu zong a herh lo timi kha kan hmuh khawh. Cun Makka a ngan pakhat a hleiruk ah kan hmuh khawhmi cu Galilee rili kam i aa chawh lengmang lio ah khan Jesuh nih cun ngatlai pahnih Simon le a nau Andrew kha a hmuh hna i annih cu surin nga kha an rak tlai len ko. Hleisarihnak ah Jesuh nih cun a thawh hna i ka zul tuah u, mitlaitu ah kan ser hna lai tiah a ti hna. Hleiriatnak ah chikkhat te ah an sur kha an kaltak i amah kha an zulh colh te. Hika zawn i kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih cu rak ra u rak ka zul u ti mi a kawlmi si lo i zeizong za vialte khi an pawcawmnak ca an ṭuanmi rian zong kha kaltak in Jesuh zulh a duhtu a sinak kha kan hmuh khawh i a cunglei ah ka vun chim ah khan Jesuh uar a duh lonak kan uartu a duh lonak kan hmuh a tanglei ah khan Jesuh zultu a duhnak zulh a duhmi a simi kan hmuh. Cucaah cun mah kap hnih ah khan nang nannih le kannih hi ta khoika zawn ah dah kan um? Jesuh Khrih a uartu maw kan si maw? A zultu taktak dah kan kan timi kan question kha pumpak cio in i hal hna i check hna seh timi kha sawm ta kan duh hna e. Zulh timi hi zeidah a si ti le uar ti hi zeidah a si timi hi kan i fian lo sawh pahnih a tawinak tein pahnih tein ka vun langhter ta lai e. Pakhatnak ah Jesuh uartu hna nih cun Jesuh kong an theih. Cun pahnihnak ah Jesuh zultu hna nih cun Jesuh an theih te. Hi hna pahnih hi ruah ahcun aa lo pahmi a lo natein aa dang tuk. E, tahchunhnak ah Jesuh Khrih a uartu hna nih cun an an chuahka te khan Khrihfa innchungkhar an chuak ko. Khrihfa an i ti ko natein khan pumhnak zong an ra peng ko natein khan Jesuh kha an thei taktak lo. Mathai ngan pasarih 22 ah kan hmuh khawhmi cu cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah hna an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ka u, ṭhatlonak a tuahtu hna tiah ka ti hna lai te. Cahcun Jesuh Khrih hi thei taktak loin kan rak i pumh pengmi te hna he silole hika hmun ah hla kan sakmi te hna he maw prayer worship kan sakmi te hna he Jesuh Khrih kan theih taktak lo a si ahcun cu vialte cu Jesuh Khrih nih a kan theihpiak te lo timi kha te khan Jesuh uartu hna nun in khan vun langhter ta ka duhmi si. Cun pahnihnak ah zultu hna nih cun Jesuh Khrih an theih te. Jesuh a zultu hna nih cun Jesuh kha ahodah a si kha fiang tein an theih timi kha a vun langhter ta ka duh e. Johan a ngan hlei sari a hme pathum ah kan hmuh khawhmi cu cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si te. Jesuh zultu hna nih cun te Jesuh le a thlahtu Pathian taktak hngalh khi kan zungzal nunnak ca zungzal nunnak a si timi kha zultu hna nih cun an fiang. Cun not a fan timi ca a ṭialtu pa Kyle nih a timi cu Jesuh zulh cu te man pek a hau te. Jesuh zulh duh ahcun sunghmi pakhat khat ngeih hau te. Cu ka vun duh tuknak cu khi Jesuh Khrih khi kan zul lai ti tikah khin tikhin lak i ti vun i lak i zulh kha si lo, sunghmi kan ngeih hrim hau. Man khi kan zulh man khi pek kan hau. Bianabia kan duh tukmi kan hawile hna maw, kan innchungkhar maw siloah kannih kanmah lei lei ka ti lai cu kanmah lei standard kan ti lai cu hlan cun kan chim ah si ahcun te Laimi kan sining in kan chim ahcun kumpawng te hna maw, sadah te hna maw, silole zu te hna maw, cun bing te pawl hna kan tuahmi khi Jesuh Khrih zulhnak ah kan dawntu mi hna cu an si. Caah cun Jesuh Khrih hi rak ka zul u tiah duhtu si ta rak ka zul u tiah duhtu a si caah hin Jesuh Khrih hi kan zul lai kan ti ahcun cu vialte cu kan kaltak dih hau. I cu vialte cu kan i nunpi ko i Jesuh Khrih ka zul kan ti ahcun cu Jesuh uartu kan sinak cu si. Cucaah cun tuni ah hin sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih hi rak ka zul u ti a kan duh pengtu a si. Jesuh Khrih cu ra u, rak ka uar u ti a ti belmi si lo. Cucaah cun kan nunnak hin i thei peng si ti ka duhmi cu kan nunnak ah hin Jesuh Khrih nih hin auh vemi ka si, mitlaitu ah ser a ka duh vemi ti mi ka si timi kha i hngal zungzal hna si ti le cun Jesuh Khrih hi a uar in uar menmen si loin kan nunnak dihlak tak in kan zeizongza vialte kaltak in amah zultu si ding kha tuni ah sawm kan duh hna e. Tunai laksawng a kan pekmi ah khan aa ṭialmi cu best follower tiah aa ṭial. Na cu he ka bia ka chim dingmi topic he aa kaih ngai e. Kei he atu mino pawl nih a kan pekmi khi an thil ti khawhnak khi ka zulh ruangah khin a kan pek cu mu. Cun mah kha laksawng kha cu mah ti hrawng te si ko a chungah phaisa zeizah cu um ka thei lo sinatein te Jesuh Khrih nih a zulh man laksawng a kan pek te dingmi cu mah nakin a let zangan a nganmi si. Zungzal nunnak te kanmah nih kan ser khawh lomi zungzal nunnak pinlei pi khi kanmah laksawng kha a cotu ding kan si caah cun nan zaten sawm kan duhmi hna cu Jesuh Khrih hi a uar in uartu si loin kan nunnak taktak in Jesuh Khrih zul hna usih timi kha sawm kan duhmi hna si. Zultu taktak kan si khawhnak ning hna caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek pek ko seh. Tampi ka lawm. Tikah hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a ka petu Pathian cungah tampi ka lawm i caan a ka petu zong mino upa cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. Kei cu biachim ka thiam lo i ka van thok colh ko le introduction tawi tein. Ka kei ka topic he keimah ka kal lai ti si mino kan Bible tlangtar Isaiah a ngan paruk a hme pariat ka van re ta lai. Cun Bawipa nih ahodah ka fial lai, ahodah ka lamkal a si lai a ti kha ka theih. Kei nih keimah ka kal lai, ka thlah tuah tiah ka leh. Hi vawlei cungah hin minung 7 billion leng hi kan um ti kan theih cio. Mah 7 billion lakah hin 5 billion hrawng hi zumlotu kan si. Macun a tangmi 2 billion hrawng lawng hi Khrihfa ka si a timi kan si. E mah 2 billion chung lak hmanh ah hin a zumtu taktak cu kan tlawmte. A ruang cu phungmen lawng in Khrihfa a simi kan tampi. Cu tikah zeitluk in dah Pathian a lung a tonmi hi kan tlawm i zeitluk in dah zumlotu taktak he, zumlotu he kan tam. 2010 ah khan research an rak tuah i vawleicung minung pawl he cheu thum in khan a kan ṭhen. Pakhatnak cu kanmah bantuk pawl, Bible a ngeimi, biakinn ah aa pummi, Khrihfa ka si a timi pawl hi an si. Cun a pahnihnak ah an pawngkam ah biakinn pumhnak um ko. An pawngkam ah Bible laknak a um ko sinain an thim lo. Jesuh a duh lomi pawl hi an si. Cun a pathumnak ah an pawngkam ah biakinn i pumhnak a um lo. Bible laknak zong a um lo. Cun Jesuh ruah awk an thei lo. Jesuh timi min hi a thei lomi an si. A thei bal lomi an si. 5 billion kan ti tikah hin 5 billion cu a tam tuk caah khin zeitluk in dah a tam ti khi ruah ah khi a har ngai caah khan cheu thum cheu hnih ti khan kan ruah lai i kan chungkhar kha van i ruah cio law kei bianabia chungkhar member paruk ka hman le chungkhar member paruk ah hin cheu thum cheu hnih cu minung pali a si. Mah minung pali he zum lo tu a si hnga. Van i ruat cio law kan nu le kan pa maw, kan fale maw, kan u le kan nau hna maw zum lo tu an si. E kan chungkhar an si tikah hin kan dawt hna i kan siang lo. Zeitluk in dah an caah thla kan campiak hnga? Zeitluk in dah biakinn ah kan va phanhpi hnga, Bible study te hna kal kan va ti hnga? Zeitluk in dah kan va cawnpiak hnga? Zeitluk in khin dah kan sia an va herh? A cu bantuk in kannih zong nih khin chungkhar tling tein vancung ah phanh kan duh bantuk in zeitluk in dah Pathian nih a fale vialte a sermi vialte hna he khan hmunkhat tein vancung ah umṭi ding a duh ve hnga. Zumlotu hna zong hi kanmah bantuk in kan lu in kan kedong tiang ralring tein khan a ser hna. Kanmah bantuk in vailam cungah a thisen in a tlanh hna. Kanmah bantuk in a dawt ve hna. Asinain mah 5 billion nih hin mah Pathian zeitluk in a dawtmi hna kha an thei lo, an hngal lo. Cucaah mah he kan rian a si. Pathian nih Jesuh nih rian a kan pek. Kan theih ciomi Bible Matthai a ngan 28 a hme 19 ah khan Jesuh vancung a kal hlan ah khan Jesuh a zultu pawl kha bia a kan cah. Va kal u tiin a kan ti. Isaiah a ngan paruk chungah hin kan tlangtar cu toifiannak ah khan Isaiah a mitthlam ah khan Pathian bawi ṭhutdan kha a hmuh. Mah cu lio ah khan cun Isaiah nih khan a sualnak kha aa thei i ka sual tuk ding khan a phuan. I a phuan ah khan tlawmpal ah thilnung pakhat amah sinah khan a vun zuang i sualnak in ngaihthiam na si cang tin a rak ti. Khan tlawmpal ah khan Pathian nih hodah ka fial lai, hodah ka lamkaltu a si lai a ti thawng kha Isaiah nih khan a rak theih i keimah ka kal lai, keimah rak ka thlah tiin a rak leh. Pathian zong nih hin kanmah pumpak cio zong hodah ka kal lai, hodah a kal lai tiin a kan ti cio, hodah ka thlah lai, hodah ka fial lai tiin a kan ti cio. Kei ka ruahnak ah khan cun fial haumi nakin khan amah tein pum aa pemi, keimah nih ka tuah lai ti amah tein aa pemi kha Pathian nih a duh deuh lai ti ka ruah. Kannih nanmah hi tah fial haumi maw nan si lai, pum aa pemi dah nan si lai ti kha hal kan duh hna. Asinain khan i pumpek hi cu Laimi nih khin cun kan duh lo ngai a ruang cu kan ral khi a chia. Cun Pathian rian ṭuan hrim ding ah khin cun kan ral khi a chia chin. A ruang cu kan ṭuan khawh lonak khi excuse khi tampi kan i pe. Kei cu mehe ka si, mehe ka tuah bal, mah tihin ka um, ka sual tuk, ka ding lo, ka tlak lo ti khi kan i ti peng, excuse khi kan i pe peng. Asinain kan tlin tiang, kan din tiang, kan hngah ah khan cun zeitik tiang kha dah a va si te hnga? Minung khi a tlingmi a tlakmi pakhat hmanh kan um lo. Misual mi lawngte kan si. Kan din tiang kan hngah ah khan cun Pathian rian kha kan ṭuan manh la lo. Bible chungah hin Pathian nih a hman vemi hna sual buin a tling lo buin a hmanmi hna hi an tampi. Abraham le Jacob he milihchim an si. Cun Moses he keimah bantuk biachim a thiam lo. Cun Peter he a thin a tawi leng in khan Jesuh ka hngal lo tiin oi thum a hlawt. Cun Noah he zu ding a si. Cun David he pa dang nupi a ihpi. Paul hi mithat a si. Asinain kan theih cio bantukin annih hna he Pathian nih zeitluk in dah a dawt hna, zeitluk in dah a va hman hnga. Annih zong hi kanmah bantuk an si cio, an tling lo cio, an tlak lo cio, an sual cio. Kanmah zong hi kan tling lo, kan tlak lo, kan sual cio. Sinain annih cu an kal i Pathian nih a hman thiam hna. Kannih zong hi zeitluk kan sual kan tlak lo zongah hin kan kal lai Pathian rianṭuan ah kan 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 kal lai kan ti kho kan ti ah khan cun Pathian nih a kan dirhpi ko lai. Zumtu hi kan rian a tampi. Mission mission rian hi mission kan ti tikah hin kan ruah tawnmi cu khua dang va kal Africa te hna Pathian Pathian a thei lo nak khua ah khan va kal le thawngṭha va chim khi tam deuh cu kan lung ah khin a chuak. Asinain mah lawng khi mission a si lo. Kan pawngkam ah hin kan Khrihfabu chungah maw kan Khrih kan chungkhar chung zongah khin maw mission ṭuan awk a tampi. Cun ṭuan a haumi khi an tampi. Kan rian hi vawlei cung rian lawng khi a si lo. Nifatin pawcawm khimnak ca lawng ah khin ca lawng ṭuan khin cun chikkhat te ah khin a liam hnga ding a lo hnga dingmi khi a si. Asinain rian a herh deuhmi a biapi deuhmi khi kan ngei. I mah rian kha cu zungzal a hmun hnga dingmi a si. Mah 5 billion minung minung hna khi kanmah nih kan ṭuan lo ah khan cun zungzal nunnak an sung. Tuni ah khan zumtu ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna sawm kan duhmi hna cu kan rian hi a tam tuk i um sawh ding kan si ti lo. Nikhat a liam ah hin nikhat caan dongh tiang khi a vun neih chin. Kannih nih khan kan ṭuan lo kan kal lo ah khan cun hodah a kal lai? Zum lotu lawng a tang cang. 2012 ah khan research an tuahmi cu zei zumhnak khi dah a karh bik si ti kha an vun research i an hmuhmi cu atu tiang ah hin cun Khrihfa hi a karh bikmi kan si ko. Asinain 2020 ah khan cun Muslim pawl he a karh bikmi an si te lai an ti. Mah caah khan daithlan caan a si ti lo, um sawh ding a si ti lo. Pathian nih hi kanmah pumpak cio he hodah ka fial lai tiin a kan ti cio. Cucaah khan keimah ka kal lai ti ding in kan sawm hna Pathian rianṭuan dingah. Kaa lawm.